Dans les entrailles sombres d'une salle de concert bondée à Paris. Sous les projecteurs impitoyables qui transpercent l'âme comme des lames. Élise Moreau. La voix d'or de la nation. S'effondre sur scène. Non pas de fatigue. Mais d'un cri primal qui déchire le silence, ma sœur est mon sang. Et votre haine est une poison que je refuse de boire. La foule. Ces ombres adoratrices d'hier. Explosent en un hurlement de rage. Des téléphones brandis comme des torchées inquisitrices capturant sa chute. Tandis que Camille. Tapis dans les coulisses. Sent son cœur se briser en écho. Ce soir-là. L'amour fraternel devient un scandale national. Et Élise. Idole intouchable. Bascule dans l'abîme d'une trahison collective qui la marquera à jamais. Les rues de Montmartre. Ce labyrinthe de pavés irréguliers et de cafés enfumés avait toujours été le refuge d'Élise depuis son enfance dans le quartier modeste du 18e arrondissement. Née en 1995 d'une mère couturière bretonne et d'un père mécanicien originaire de Lyon. Élise avait grandi entre les rires complices de sa petite sœur Camille. 4 ans sa cadette. Et les silences lourds d'un foyer où l'argent manquait mais l'affection débordait. À 18 ans. Élise avait fui les murs étouffants de leur appartement haussmannien rénové à la va-vite pour auditionner dans les cabarets underground de Pigalle. Sa voix rauque et veloutée, un mélange envoûtant de Barbara et d'Edith Piaf revisité par des influences jazz contemporaines conquérant rapidement les scènes parisiennes. En quelques années, elle était devenue Élise Moreau. La voix de la rive gauche. Album après album. Avec des ballades qui faisaient pleurer les amants sous les ponts de la Seine et des titres électro-folk qui enflammaient les festivals de l'été comme les Vieilles Charrues ou les Francopholies. Ses fans. Une armée hétéroclite de trentenaires mélancoliques. D'adolescents en quête d'identité et de cadras en crise existentielle. La portaient au nu comme une sainte laïque. Tatouant ses paroles sur leur peau et scandant son nom lors de flash-mobs spontanés place de la Bastille. Camille. Quant à elle, avait toujours été l'ombre lumineuse d'Élise. La rêveuse au croquis de mode qui esquissait des robes fluides inspirées des jardins de Luxembourg. Où elle passait des après-midi à dévorer des croissants tièdes en complotant contre le monde. À 21 ans. Camille avait osé avouer à sa sœur. Lors d'une nuit pluvieuse dans leur ancien grenier transformé en atelier. Que son cœur battait pour les courbes féminines. Que les regards volés aux filles dans le métro ligne 4 n'étaient pas de simple curiosité mais un feu intérieur qu'elle ne pouvait plus ignorer. Élise. Les yeux brillants d'une fierté farouche. L'avait serrée dans ses bras en murmurant « Tu es toi. Ma Camille. Et c'est la plus belle chanson que j'ai jamais entendue. » Ce moment. Scellé par un thé fumant et des promesses chuchotées. Avait forgé un pacte invisible, quoi qu'il arrive. Elles se protégeraient mutuellement des tempêtes de la vie. Mais la vie. Cette capricieuse muse parisienne. Avait d'autres plans. C'était en 2022. Au zénith de la carrière d'Élise. Que le drame avait éclaté. Camille. Fraîchement diplômée de l'École nationale supérieure des arts décoratifs. Avait rencontré Léa. Une graphiste bretonne aux cheveux roux flamboyants et au sourire espiègle. Lors d'une expo éphémère au centre Pompidou. Leur idylle. Naissante et passionnée. S'était épanouie dans les ruelles secrètes de Belleville. Entre dîners aux chandelles improvisées sur des toits tags colorés et promenades main dans la main sous les cerisiers en fleurs du parc des Buttes-Chaumont. Léa. Avec son accent chantant de Quimper et ses idées anarcho-féministes. Avait ouvert à Camille un monde de liberté où l'amour n'avait pas de genre. Seulement des couleurs vives et des rires libérateurs. Elles avaient officialisé leur union lors d'une petite cérémonie civile en mairie du VE arrondissement. Entourée d'amis artistes et de la famille Moreau au complet.
Élise en témoin rayonnante. Portant une robe vintage chinée aux puces de Saint-Ouen. La nouvelle avait filtré dans les tabloïds People comme une traînée de poudre, la sœur d'Élise Moreau, un coming-out choc qui divise. Les réseaux sociaux. Ces arènes virtuelles où les likes valaient des balles. S'étaient enflammés. Des fans conservateurs. Ces gardiens autoproclamés de l'image pure d'Élise, une icône hétéronormée dans leur fantasme collectif, avaient lancé une campagne de boycott sous le hashtag Élise pure. Comment peut-elle chanter l'amour vrai si sa famille est corrompue par ses déviances? Tweetait-il. Des milliers de voix anonymes se muant en chorale haineuse. Élise. En pleine tournée promotionnelle pour son album Écho du cœur, avait reçu les premiers signaux d'alarme lors d'un concert à l'Olympia, des sièges vides dans les premiers rangs. Des huées sporadiques masquées par les applaudissements. Et un email de son manager. Pierre Laurent. Un quinquagénaire bedonnant aux costumes impeccables. L'avertissant, Élise. Les sponsors reculent. Ils disent que ton image familiale nuit à la marque. Ignorant les conseils de prudence, Élise avait choisi de riposter lors de son concert au Zénith. Ce monstre de verre et d'acier qui domine le parc de la Villette. Devant 20 000 âmes suspendues à ses lèvres. Elle avait improvisé un discours enflammé. Sa guitare acoustique posée comme un bouclier, ma sœur Camille aime une femme extraordinaire nommée Léa. Et cet amour est aussi pur que les rivières de Bretagne qui ont bercé notre enfance. Si vous ne pouvez pas célébrer l'amour sous toutes ses formes, alors vous n'êtes pas mes fans, vous êtes des ombres qui fuient la lumière. Les mots, prononcés d'une voix chevrotante mais ferme, avaient résonné comme un appel à la révolte. Une partie de la foule avait applaudi. Des larmes coulant sur des visages arc-en-ciel improvisés. Mais l'autre, la majorité silencieuse et blessée dans son orthodoxie, avait basculé. Les réseaux avaient implosé, boycott Élise trending mondial. Des pétitions en ligne réclamant son annulation des ondes radio. Et des menaces anonymes inondant la boîte mail de Camille, la traitant de perverse et de poison familial. Les jours suivants avaient été un tourbillon de chaos. Élise, confinée dans son loft du Marais avec vue sur les toits incés, avait vu ses streams chuter de 60%. Ses contrats publicitaires de parfum Chanel à campagne pour la SNCF annulés 1 à 1. Pierre, le front luisant de sueur lors d'une visioconférence houleuse, avait lâché, Élise. Tu as 28 ans. Une carrière en or massif. Et tu la sabotes pour un caprice familial. Rétracte-toi. Dis que c'était une blague artistique. Mais Élise, les yeux rougis par les nuits blanches, avait raccroché, préférant le silence à la lâcheté. Camille et Léa, venues la soutenir avec des plateaux de fromage et de vin rouge de Bordeaux, avaient tenté de la réconforter, sœurette. Tu es notre héroïne. Laisse-les hurler. La vérité finit toujours par chanter plus fort. Pourtant, sous les rires forcés, Élise sentait une faille s'ouvrir en elle. Un doute insidieux, et si elle avait tout sacrifié pour rien? Les appels de leur mère. Depuis la petite maison de Quiberon. Plein de « ma fille. Pense à ton avenir » avait achevé de la briser. Bientôt. La trahison s'était muée en exil intérieur. Élise avait annulé sa tournée européenne, prétextant une indisposition vocale, et s'était retranchée dans la maison familiale en Bretagne. Un cottage blotti par les embruns au bord de la plage de Carnac. Là, sous les vents salés qui fouettaient les dunes, elle avait passé des mois à errer pieds nus sur le sable froid. Sa guitare muette contre sa poitrine, revivant en boucle les acclamations perdues. Camille,
qui avait quitté son job freelance pour la rejoindre. Cuisinait des crêpes au sarrasin en racontant des anecdotes sur Léa, comment elles avaient adopté un chaton errant nommé Sartre. Ou comment elle dansait la java dans les bals folk de Rennes. Ces instants, fragiles comme du verre soufflé, avaient ranimé une étincelle en Élise, l'amour. Dans sa forme la plus brute, était une arme contre l'oubli. Pourtant, la résilience n'effaçait pas les cicatrices. En 2023, Élise avait tenté un retour timide avec un single indépendant. Frère de cœur. Une ode à la sororité diffusée sur une plateforme queer-friendly. Les critiques avaient salué sa vulnérabilité. Élise Moreau renaît des cendres de l'intolérance. Titrait Le Monde, mais les anciens fans, ces fantômes rancuniers, avaient lancé une contre-attaque, des deepfakes circulant sur TikTok la montrant en train de promouvoir l'agenda gay. Des concerts sabotés par des manifestations sporadiques. Léa, pragmatique et fougueuse, avait proposé à Camille d'organiser un sit-in artistique devant le siège de la SACEM. Mais Élise, hantée par la peur de blesser davantage sa sœur, avait refusé. Pas encore. Ma belle, laisse-moi guérir d'abord. C'est dans cette guérison forcée que l'amour avait frappé Élise par surprise. Comme une vague inattendue sur la côte sauvage. Lors d'un festival intimiste à Saint-Malo. Elle avait rencontré Sophie Duval. Une documentariste de 35 ans originaire de Normandie. Aux cheveux blonds coupés courts et aux yeux bleus perçants qui semblaient lire les âmes comme des scénarios inachevés. Sophie, venue filmer un reportage sur les artistes marginalisés post-scandale, avait approché Élise après son set acoustique sur la plage. Micro en main, votre voix n'est pas seulement belle. Elle est un cri pour les invisibles. Puis-je vous suivre un instant? Ce instant s'était étiré en une soirée entière. Marchant le long des remparts médiévaux. Partageant des huîtres fraîches dans une crêperie cachée et des confidences sur les blessures invisibles. Sophie, divorcée d'un mariage hétéro qu'elle avait fui à 28 ans pour embrasser sa vérité lesbienne, parlait d'amour avec une poésie brute, l'amour. Élise n'est pas une ligne droite. C'est un océan. Et on apprend à nager en se noyant d'abord. Leur connexion, naissante et électrique, avait fleuri en secret. Loin des regards parisiens. Des week-ends volés à Deauville. Où Sophie tournait ses documentaires sur les communautés LGBTQ+ rurales. Élise redécouvrait le frisson d'un baiser sous la pluie normande. Les mains entrelacées sur des dunes herbeuses. Pour la première fois, Élise sentait son propre cœur s'ouvrir à cette vérité qu'elle avait défendue pour Camille. L'attirance pour une femme n'était pas une ombre, mais une lumière aveuglante. Sophie, avec sa caméra toujours à l'épaule et son rire contagieux, lui murmurait lors des nuits enlacées, « Tu n'as pas seulement sauvé ta sœur. Tu t'es sauvé toi-même. » Ces mots, susurrés contre la peau, pansaient les plaies du passé, tissant un fil d'espoir dans la tapisserie déchirée de sa vie. Mais le passé, ce chien fidèle, n'entendait pas lâcher prise. En 2024, alors qu'Élise préparait son grand retour avec un album conceptuel intitulé Résonance interdite, une fuite orchestrée par un ex-collaborateur jaloux avait révélé sa relation avec Sophie. Les tabloïds, affamés de chair fraîche, avaient titré « Élise Moreau, traîtresse à elle-même. De la sœur à l'amante. Le scandale s'incarne. » Les fans d'antan, ces pharisiens numériques, avaient ressuscité leur croisade. Boycottant les précommandes et harcelant Sophie sur Instagram avec des messages venimeux, « Tu as corrompu notre idole. » Camille et Léa, solidaires,
avait contre-attaqué en lançant une campagne Amour sans frontières. Mais Élise, épuisée par les nuits d'insomnie, doutait, et si j'étais vraiment maudite? Sauf. Et si mon amour porte toujours la poids de la haine? Sophie. Pragmatique comme une réalisatrice face à un rush difficile. L'avait secoué doucement lors d'une escapade à Honfleur, non. Mon amour. C'est leur peur. Pas ta malédiction. Utilise-la comme carburant. Inspirée. Élise avait plongé dans la composition frénétique. Canalisant la douleur en mélodies qui fusionnaient folk breton et beats électroniques queer. Des textes qui hurlaient la liberté comme des sirènes en furie. L'album. Enregistré dans un studio improvisé au cœur des falaises d'Étretat. Devenait un manifeste, des duos avec des artistes lesbiennes underground comme la rappeuse lyonnaise Zara Black. Des interludes parlés par Camille récitant des poèmes d'amour sororal. Pierre. Revenu en rampant avec une offre de label indépendant. Avait averti, c'est risqué. Élise. Mais si quelqu'un peut renverser la table, c'est toi. Le lancement. Prévu pour l'été 2025 au Festival des Vieilles Charrues Ironie du sort. Là où elle avait connu ses premiers triomphes. S'annonçait comme un champ de bataille. Élise. À 30 ans passés. Se regardait dans le miroir de sa chambre d'hôtel à Carex. Les traits affinés par les épreuves. Une cicatrice invisible mais palpable au creux de la poitrine. Sophie. À ses côtés. Ajustait son col en murmurant, ce soir. Tu ne chantes pas pour eux. Tu chantes pour nous. Camille et Léa. Arrivaient en renfort avec Sartre le chat en panier de transport. Formaient un rempart humain, Serette. Souviens-toi, nous sommes plus fortes que leur tempête. Lorsque les lumières s'allumèrent sur la scène principale. Sous un ciel breton chargé de nuages menaçants. Élise sentit le poids de 10 000 regards, un mélange d'alliés arc-en-ciel et d'ennemis masqués en curieux. La foule. Danse comme une marée montante. Bruissait d'une tension palpable. Des pancartes boycottent Élise flottant sporadiquement au milieu d'arc-en-ciel brandis fièrement. Elle s'avança. Micro en main. Sa robe noire fluide évoquant les vagues de la Manche. Et entama sans préambule la première piste. Traître de velours. Une ballade acoustique où sa voix, plus rauque et profonde qu'autrefois, accusait sans nommer, vous m'avez aimé dans mes mensonges dorés. Mais fuyez quand la vérité saigne en couleur. Les premiers accords de guitare électrique, portés par un violoncelle endiablé, firent vibrer l'air. Et une vague d'applaudissements incertains monta. Vite étouffée par des sifflets isolés. Puis vint le moment pivotal, l'invitation sur scène de Camille et Léa. Main dans la main. Pour un duo improvisé sur lien invisible. Camille. Rayonnante dans une création de sa propre griffe, une tunique brodée de motifs floraux lesbiens. Prit le micro d'une main tremblante. Sa voix douce se mêlant à celle d'Élise en un harmonie qui évoquait les chants de marins bretons face à la tempête. Léa. En retrait mais les yeux brillants. Symbolisait le pilier discret de cet amour. La foule se divisa visible, des cris de soutien jaillirent des fosses. Élise. Camille. Amour libre. Tandis que les rangs arrière bouillonnaient de murmures haineux. Un groupe de fans hardcore brandissant des affiches « Pureté ou rien ». Un incident éclata alors, un projectile, une bouteille d'eau vide fusa vers la scène. Visant Camille. Élise. Dans un réflexe primal. S'interposa. Le choc la faisant chanceler mais pas tomber. Sophie. Depuis les coulisses. Hurla un ordre au rôdi. Et la sécurité intervint.
extrayant les perturbateurs sous les huées. Ce geste, capturé en direct par les lives Twitch et Instagram, devint viral instantané. Au lieu de briser Élise, il alluma une étincelle collective, des influenceurs queer parisiens relayèrent l'incident, transformant boycott Élise en soutien Élise. Des milliers de partages montrant des couples lesbiens dansant sur ses anciennes chansons. Sur scène, reprenant son souffle, Élise transforma la douleur en feu, ce soir. Je ne vous pardonne pas encore. Mais je vous offre ma vérité. Et si elle vous brûle, c'est que votre cœur a besoin de chaleur. Elle lança alors Océan Libre, le single phare de l'album. Un hymne électro-folk avec des samples de vagues bretonnes et des chœurs queer enregistrés à Paris Pride. La foule, hypnotisée, se mit à onduler comme une mer vivante. Les sifflets noyés dans un océan de voix unies. Derrière les rideaux, pendant l'entracte, les larmes coulaient librement. Camille serra Élise contre elle. Tu l'as fait. Sœurette. Tu nous as tous libérés. Sophie, essuyant une égratignure sur le bras d'Élise, murmura, et moi? Je t'aime pour ça. Pour ta fureur sacrée. Léa, pragmatique, proposa un toast avec des cidres locaux, à la revanche des invisibles. Le concert reprit de plus belle. Élise invitant Zara Black pour un rap virulent sur l'hypocrisie des foules. Puis un medley acoustique dédié au amour banni, où des fans montèrent sur scène pour partager leurs histoires. Une professeure de Lille venue avec sa femme après des années de placard. Un ado trans de Marseille tatouant les paroles d'Élise sur son avant-bras. À l'aube, alors que le festival s'essoufflait sous un soleil timide perçant les nuages, Élise quitta la scène acclamée par une standing ovation qui dura 10 minutes. Des feux d'artifice queer illuminant le ciel de Carex. Les chiffres tombaient en rafale, l'album Résonance Interdite atteignait le top des charts iTunes France en 1 heure. Les précommandes explosant de 500%. Pierre, euphorique au téléphone, bredouillait, Élise. Tu as renversé le monde. Les sponsors reviennent. Mais cette fois, aux conditions queer. Les anciens fans toxiques. Beaucoup se taisaient, rongés par la culpabilité. D'autres, transformés, postaient des excuses publiques. J'avais tort. Ton courage m'a ouvert les yeux. De retour à Paris. Dans le loft du Marais désormais rempli de fleurs et de vinyles signés par des alliés. Élise, Sophie, Camille et Léa fêtèrent autour d'une table improvisée. Élise leva son verre, à ceux qui nous ont trahis. Car sans eux, nous n'aurions pas appris à voler. Le rire fusionna avec les larmes. Et pour la première fois, Élise chanta non pas pour guérir, mais pour célébrer une berceuse douce pour Sartre ronronnant. Un murmure d'amour pour Sophie endormie contre elle. La trahison d'hier n'était plus qu'un chapitre clos. L'avenir. Un horizon infini où l'amour, sororal et romantique, triomphait enfin. Des mois plus tard, lors d'une remise de prix aux victoires de la musique, Élise, trophée en main pour l'album de l'année, dédica son discours à toutes les sœurs, toutes les amantes, qui osent aimer contre vent et marée. La salle ovationna. Et dans les coulisses, Camille, enceinte de leur premier enfant adopté avec Léa, embrassa sa sœur. Tu nous as prouvé qu'ils avaient tort. Et nous, on continue la chanson. Élise, les yeux vers les étoiles invisibles de Paris, sut que la mélodie de la résilience ne s'arrêterait jamais.